Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi rafa'a bil ilmi aqwama wa ja'alahu li iradati bil khairati alama. Faqala ala lisani rasulih man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini alama. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله لكافة خلق إماما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد
من كان للتعليم ملازما فقال في ذلك إنما بعثت معلما، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين من أيقنوا به إيمانا وإسلاما. أما بعد، المكرم والمحترم مستشار مدرسة إحياء علوم فضيلة الحبيب حسين بن عبد الله السكاف، وفضيلة الحبيب أبو بكر بن علي السكاف، وفضيلة الحبيب عبد القادر بن علي السكاف، ومدير المدرسة الإحياء علوم الأستاذ أحمد بن أبو بكر السكاف. المكرم والمحترم معاشر الحبائب والمشايخ والأساتذة وأولياء الطلبة، وبالخصوص الحبيب محمد بن علي السكاف، والحبيب عبد الله بن عبد الرحمن المهدار، والحبيب علي زين العابدين بن حسن بهارون، والحبيب توفيق بن عبد القادر السكاف. فنقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بقدومكم. أولا كنت بين أيديكم امتثالا لأمر المدير المدرسة لأن أكون رئيس البرنامج في هذه اللقاء السعيد بين أولياء الطلبة وكل من يتولى بأمور المدرسة. ثانيا اختصارا للوقت سامحونا أن نقرأ لكم ترتيب البرنامج في هذه الليلة الغراء. أما البرنامج الأول وهو الافتتاح، والثاني أنواع التطبيقات، والثالث تقسيم الهدايا لبعض الطلبة المتفوقين، والرابع كلمة الترحيب، والخامس موعظة الحسنة، والسادس الدعاء. معاشر الحبائب والحاضرين رحمكم الله، هيا بنا ندخل في البرنامج الأول وهو الافتتاح بقراءة الفاتحة التي سيرتبه فضيلة الحبيب حسين بن عبد الله السكاف. Tafadhol. Marilah kita memasuki acara yang pertama, yaitu pembukaan dengan bacaan surat Al-Fatihah yang akan ditertibkan oleh Ibu Husin Abdullah Sekaf. Kepadanya kami persilahkan. Al-Fatihah. Syukran kasiran ala tertibe. Asa bihadil qira'ah yazdadu imanuna wa himmatuna fi talab al-ulum ad-diniyah. Terima kasih kami sampaikan kepada beliau Al-Habib Husin bin Abdullah Sekaf. Mudah-mudahan dengan bacaan tersebut Allah Subhanahu wa taala menambah iman kita dan semangat kita dalam belajar ilmu agama. Amin amin ya rabbal alamin. Tsumma al-barnamij tsani anwa'u tatbiqat. At-tatbiqat al-ula wa hiya qira'atul Qur'an allati sayataqaddamu amamana akhuna Abdullah Nasirul Haq. Penampilan yang pertama adalah pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibawakan oleh saudara kami Abdullah Nasirul Haq. Kepadanya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha aw ra'ahu istaghna.
المحتمى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديا سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. التطبيقات الثاني وهي المحاضرة باللغة العربية التي سيلقيها أخونا عمر شريف محمد Doman عليه فليتفضل. Penampilan yang kedua yaitu pidato bahasa Arab yang akan dibawakan oleh saudara kami Umar Syarif Muhammad Doman. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah khaliqil anam wa raziqil hawa wa qasimil aqsam wa syari'il ahkam wa hakimil hukam wa ja'alil nuri wa qula wa kashifil dhurri wal asqa wa ghafirid dhanbi wal atham wa qabilit tawbati wal ihjam. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي شرع لنا شرائع الإسلام حتى اهتدينا بما لنا وما علينا من الأحكام وأحكم أمر ديننا غاية الإحكام وميز لنا بين الحلال والحرام وحذرنا عن الوقوع في الآثام وأشهد أن محمدا عبده المكتاب ورسوله الملهم وصفيه الإمام أرسله معمورا بالإنباء والإعلام ومنصورا بالآيات والأعلام فلم يزل صلى الله عليه وسلم في إعانة الدين والإسلام وإحالة الكفر والأصنام صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام أفضل التحيات والسلام. أما بعد المكرم والمحترم منتشر مدرسة إحياء علوم الدين فضيلة عبد الله بن حسين أزقاف Fadilatul Habib Abu Bakar bin Ali Asgaf, Fadilatul Habib Abdul Qadir bin Ali Asgaf, Mudir Madrasah Ihya Ulumuddin Al-Ustaz Ahmad bin Abu Bakar Asgaf, wal muhtaram wal mukarram wal muhtaram wal ma'ashir al habaib wal ma'ashir wal asatid wal awliya'id wa awliya'id awlabi وبالخصوص الحبيب محمد بن علي أسقاف الحبيب عبد الله بن عبد الرحمن المختار الحبيب علي زين العابدين بن حسن بحرون الحبيب توفيق بن عبد القادر أسقاف. هيا بنا نشكر الله تعالى على نعمه الجسيمة حيث وفقكم على الاتصال والاستمداد في مثل هذه الحفلة السنية التي لا شك أنها نتيجة من تقديم الشريعة التي أمرنا الله في آياته المنيئة
ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب وقد علمنا كذلك أهمية ما اجتمعنا لأجله واحتفلنا بسببه ألا وهي المجالس العلمية لأن العلم هو الشيء الواحد الذي يسيلنا لسعادة الدارين وبه يستطيع الشخص أن يدبر أمر المعاش والمعاد وفق أراد به رب العباد. قال تعالى قل هل يستوي الذين يعلمون والذين يعلمون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم وبه يفوق الإنسان على سائر الأقران على مدى الأزمان. قال الإمام علي بن أبي طالب كرم الله وجهه ما الفخر إلا لأهل العلم إنهم عن الهدى لمن استحدى أدلاء فقده كل امرئ ما كانوا يحسنه والجاهلون لأهل العلم أعداء ففوز بعلم تعيش حيا به أبدا ناس الموتى وأهل العلم أحياء وبه استنارة الحياة وغفران الزلة وتيسير الأرزاق. قال الحبيب أحمد بن عمر بن سميث لا شيء كالعلم قط سيروا إليه وحطوا في مجلس العلم نور للوزر أن يحط والرزق يأتيك سهلا وإن أما في الدنيا قحط. الحمد لله الذي أتاها لنا هذه الأشياء حتى نقدر على الطلاق. وأخيرا من باب من لا يشكر الناس لا يشكر الله كما قال تعالى في الحديث القدسي عبدي لم يشكرني ما لم يشكر من أجرد النعمة على يديه كما فنشكر كذلك آباءنا حيث أدنى لنا وساعدنا ودعمنا على هذا الطلب ونرجو لهم من الله تعالى أن يكتب جهده في تربيتنا في صحائف أعمالهم ويكون ذلك سببا لنجاتهم في الدارين كما أن نشكر كذلك جميع من علمنا. أسأل الله تعالى أن يضاعف حسناتكم على صبركم في تعليمنا كما أرجو من الله تعالى أن نكون قرة لأعينهم ومبرة لقلوبهم بما سمعوا من أحوالنا. هذا والله الموافق لأقوام الطريق ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التطبيقات الثالثة الحوار فيما يتعلق بالعلم الفقهي الذي سيتقدم أمامنا أخونا علوي بن محمد السقاف والأخ كافة أحمد دمسكي bin Muhammad Amin fa'alaihima falyatafadhala. Kemudian penampilan yang ketiga yaitu percakapan yang berhubungan dengan ilmu fikih yang akan dibawakan oleh saudara kami Alwi bin Muhammad As-Segaf dan Kafah Ahmad Dimaski bin Muhammad Amin. Kepada keduanya kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lailun sa'id, lailuka mubarak. Law samahta ya akhi, ta'arrafa bikum. Marhaban. Masukal karim, ismi Kafah Ahmad Dimaski. Aina tadrus? Dimasuk. Tadrus fi madrasah Ya'qub. Mada tadrusuna? Tadrus Ahmad Dimaski. أفضل يا حي وضوء ستة نيات غسل اليدين عن الفقين مشق شيء من الرأس غسل الرجلين مع الكعبين والترك. كم شروط الوضوء؟ شروط الوضوء 10. الإسلام والتمييز ونقاء من الحد والنفس ونقاء الأعضاء أما يمنع وصول الماء إلى بشرة ويكون على أدوه ما يغير الماء
مع الطهور ويشترط لدائم الحدث كثالث الباب والمستحاضة معممة المولد ودخول الوقت. كم شروط الصلاة؟ أركان الصلاة أركان الصلاة 17 النية الجمع على الرفاق قراءة الإحرام قراءة الفاتحة الطمأنينة فيه اعتدال الطمأنينة فيه السجود مرتين الطمأنينة فيه الجلوس بين السجادتين الطمأنينة فيه تشهد أخير قوله فيه الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم السلام التربية. كم شروط الصلاة؟ شروط الصلاة 8 طهارة عن الحدث الطهارة عن النجاسة في الثوب والبدن والمكان شطر العورات استقبال القبلة دخول الوقت علم بفاتحة أن لا يعتقد فرضا من فروض السنة اجتناب مبطلاتها. أشكرك يا أخي الآن تبين لدي هذه الأشياء. لا شكرا على وجهي. أين تعلمت هذه الأشياء يا أخي؟ تعلمتها في مدرسة أحياء علوم-الدين. لذلك سألتحقكم بمدرسة أحياء علوم-الدين مع التوفيق والنجاح إن شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ليلك سعيد. ليلك مبارك. لو سمحت يا أخي أريد أن أتعرف بكم. مرحبا. ما اسمك الكريم؟ اسمي علوية سقاوي. أين تدرس؟ أدرس في مدرسة أحياء علوم-الدين. ماذا تدرس هناك؟ أدرس علوم الدين واللغة. أريد أن أسألك بعض ما يتعلق بالدين. تفضل يا أخي. كم فروض الوضوء؟ فروض الوضوء 6. النية وغسل الوجه غسل اليدين الساعي من الرأس غسل الرجلين مع الكعبين الترتيب. كم شروط الوضوء؟ شروط الوضوء 10. الإسلام والتمييز وحفظ الأيدي والنفاس ونقع أعضاء أما يمنعه وصل الماء إلى البشر ويكون على الأرض ما يغير الماء وأن لا يعتقد فردا من الفرد سنة والماء طهور واشترط لدائم الحدث الثالث البول والمستحدث مع ممر الموالاة داخل الوقت. كم أركان الصلاة؟ أركان الصلاة 17. القيام والمدري في الفاتحة تكبيرة الإحرام قراءة الفاتحة الركوع الطمأنينة فيه الاعتدال الطمأنينة فيه السجود مرتين الطمأنينة فيه الجلوس بين السجدتين الطمأنينة فيه التشهد الأخير الوضوء فيه الصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم السلام الترتيب. كم شروط الصلاة؟ شروط الصلاة 8. الطهارة عن الحدثين الطهارة عن النجاسات في الثوب والبدن والمكان ستر العورات استقبال القبلة دخول الوقت الفرد يأتيها عن لا يعتقد فردا من الفرد سنة والمعروف اجتناب مبطلاتها. أشكرك يا أخي الآن كنت بين لدي هذه الأشياء. لا شكرا على الواجب. أين تعلمت هذه الأشياء يا أخي؟ تعلمتها في مدرسة أحياء علوم-الدين. إذا سألتحق بمدرسة أحياء علوم-الدين. بالتوفيق ونجح إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. التطبيقات الرابعة الحوار باللغة العربية الذي سيتقدم أمامنا أخونا سيف الدين بن عبد الكريم بن سمير والأخ علي زين العابدين bin Rubianto fa'alaihima falyatafadhala. Penampilan yang keempat yaitu percakapan bahasa Arab yang akan dibawakan oleh saudara kami Syaifuddin bin Abdul Karim dan Ali Zainal Abidin bin Rubianto. Kepadanya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. كيف حالك يا شيخ الدين؟ الحمد لله بخير وعافية. يا أخي، لماذا استاق الناس البارحة في بيت أبي سالم؟ دخل في بيته السالم. في أية ساعة حدث ذلك؟ تقريبا في الساعة 1:30 ليلة. من أين دخل سارق البيت؟ دخله من النافذة الخلفية. ما الذي سرقه سارق؟ سرق التلفاز وبعض الملابس. هل أخذ سارق الملابس من داخل الخزانة؟ لا، إنما أخذ بعض الملابس الموجودة في الحجرة ولكنه قد حاول فتح الخزانة فلم يستطع. وهل بلغ سارق البيت هذه الحادثة إلى البوليس؟
نعم، بلغها بعد القيام من النوم. هل ساهم بدخول السارق في بيته؟ لا، لم يسمع شيئا من ذلك. البارحة دخل اللص كذلك في بيت الجار عبد الرحيم، ولكن الحمد لله من حسن حظه صاحب البيت أحس بدخول اللص ففر هاربا. إلى أي جهة؟ قال البوليس إن اللص هرب إلى جهة الغرب. من أين عرف البوليس ذلك؟ من أثر قدمه. إذا هو مختبئ عند عسكري قصاب سكري. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك يا علي زين العابدين؟ الحمد لله بخير وعافية. يا أخي، لماذا استعمل الناس البارحة ببيت عم سالم؟ دخل في بيتي سارق في أي ساعة حدث ذلك؟ تقريبا في الساعة 1:30 ليلة. من أين دخل السريق البيت؟ دخله من النافذة الخلفية. ما الذي سرقه السارق؟ سرق التلفاز وبعض الملابس. هل أخذ السريق الملابس من أخيه الإنسان؟ لا، إنما أخذ بعض الملابس الموجودة في الأسرة، ولكنه قد حاول فتح لسانه فلم يستطع. وهل بلغ صاحب البيت هذه الهرشة إلى البوليس؟ نعم، قد بلغها بعد قيامه من النوم. هل سأل بدخول السارق في بيته؟ لا، لم يشعر شيئا من ذلك. البارحة دخل اللص كذلك في بيت دار عبد الرحيم، ولكن الحمد لله من حسن حظه صاحب البيت أحس بدخول اللص ففر هاربا. إلى أي جهة؟ قال البوليس إن اللص هرب إلى جهة الخرج. من أين عرف البوليس ذلك؟ من عشر قدمه. إذا هو مختبئ عند أشجار قصب سكري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فنقول شكرا كثيرا لجميع طلبة Madrasah Ihya Ulumuddin. Kami ucapkan terima kasih banyak kepada seluruh teman-teman santri Madrasah Ihya Ulumuddin. Al-Barnamij Thalith Taqsimul Hadaya wa tajribati tanabbuhi talabah hawla ma yata'allaqu bil ilm al-fiqh alladhi sayuratibuha al-Ustaz Ali bin Abu Bakar As-Sakaf. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhtisaran waqt, kami akan membacakan nama-nama santri yang berprestasi di Madrasah Ihya Ulumuddin tahun pelajaran 2015-2016. Untuk kelas I'dad yaitu Muhammad Rizki Fabiansyah bin Uthman. Peringkat pertama untuk Muhammad Rizki Fabiansyah bin Uthman. Peringkat kedua diraih oleh Ahmad Nizar Al-Khatib bin Taufik Al-Khatib. Kepada penasehat Madrasah Ihya Ulumuddin Al-Habib Husain bin Abdullah As-Sakaf untuk berkenan memberikan hadiah.
Untuk juara berikutnya kelas Ula A. Peringkat pertama diraih oleh Ahmad Rahmatullah bin Sukardi. Kelas Ula A, peringkat pertama diraih oleh Ahmad Rahmatullah bin Sukardi. Peringkat yang kedua diraih oleh Muhammad Abdul Aziz bin Mahrus At-Tamimi. Peringkat yang kedua diraih oleh Muhammad Abdul Aziz bin Mahrus At-Tamimi. Kepada Al-Walid Al-Habib Abu Bakar Ali As-Segaf untuk berkenan memberikan hadiah. Untuk juara berikutnya kelas Ula B. Kelas Ula B, peringkat pertama diraih oleh Kafa Ahmad Dimaski bin Muhammad Amin. Peringkat pertama diraih oleh Kafa Ahmad Dimaski bin Muhammad Amin. Untuk peringkat yang kedua diraih oleh Muhammad Bahrani bin Muhammad Tosari. Peringkat yang kedua diraih oleh Muhammad Bahrani bin Muhammad Tosari. Kepada Al-Habib Abdul Qadir bin Ali As-Segaf untuk berkenan memberikan hadiah. Kepada Habib Ali bin Jindan untuk berkenan memberikan hadiah kepada santri yang berprestasi. Terima kasih. Untuk juara berikutnya kelas wusta. Kelas wusta, peringkat yang pertama diraih oleh Muhammad Fiji dan Waman Putra bin Abdul Halim. Kelas wusta, peringkat pertama diraih oleh Muhammad Rifki dan Waman Putra bin Abdul Halim. Peringkat kedua diraih oleh Ahmad Maulawi Aziz Ar-Rizki bin Mustaqul Arif. Peringkat yang kedua diraih oleh Ahmad Maulawi Izin bin Mustaqul Arif. Kepada Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar berkenan memberikan hadiah. Untuk juara berikutnya kelas Ulia. Untuk kelas Ulia, peringkat pertama diraih oleh Muhammad Akbar bin Abu Bakar Barakbar.
Untuk peringkat pertama diraih oleh Muhammad Akbar bin Abu Bakar Barakbar. Untuk peringkat yang kedua diraih oleh Muhammad bin Husain bin Abdullah Asikaf. Peringkat yang kedua diraih oleh Muhammad bin Husain bin Abdullah Asikaf. Kepada Abu Ya Habib Ali Zainal Abidin bin Hasan Baharun untuk berkenan dengan hadiah. Untuk juara berikutnya kelas takhusus. Kelas takhusus peringkat pertama diraih oleh Raihan Adib bin Mahyudi. Peringkat pertama diraih oleh Raihan Adib bin Mahyudi. Untuk peringkat yang kedua diraih oleh Ahmad Hasan bin Saleh Mughebel. Peringkat yang kedua diraih oleh Ahmad Hasan bin Saleh Mughebel. Kepada Al-Habib Sayyid Taufik bin Abdul Qadir Asikaf untuk berkenan memberikan hadiah kepada kepada para habaib dan jiban, semoga memberi patrohnya kepada mereka, semoga menjadi santri yang teladan, santri yang rajin, semangat dalam belajar. Dan kemudian kami akan bacakan nama santri-santri dengan kehadiran yang paling rajin. Santri yang rajin di dalam kehadirannya di Madrasah Ihya Ulumuddin, yaitu Muhammad Zain Rizki Zidni Huda Raseda. Muhammad Zain Rizki bin Zidni Huda. Dan yang kedua kelas kuliah A Ahmad Gaddafi bin Muhammad Al-Qadiri. Yang pertama Muhammad Zain Rizki bin Zidni Huda. Yang kedua Ahmad Gaddafi bin Muhammad Al-Qadiri. Muhammad Zain Rizki tidak hadir. Kepada Habib Hasan bin Abdullah Asikaf untuk berkenan memberikan hadiah kepada dan kemudian yang ketiga kami akan memberikan bahwasanya santri Madrasah Ihya Ulumuddin yang berada di kelas takhusus, mereka alhamdulillah sekarang sudah menghafal kitab Safinatun Najah. Mereka sudah menghafal kitab Safinatun Najah. Dan kepada Al-Habib Husain bin Abdullah Asikaf dan Sayyid Al-Walid Abu Bakar bin Ali Asikaf, wal Abu Ya Habib Zain Baharun, wal Ustaz Al-Habib Taufik bin Abdul Qadir Asikaf untuk berkenan mengetes mereka semuanya.
itu kok nganu itu dadi luwih kan dadi apik. Kami untuk mendukung. اذكر أركان الإسلام. عندك. بسم الله الرحمن الرحيم. أركان الإسلام 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. ما معنى لا إله إلا الله؟ ومعنى لا إله إلا الله لا معبود بحق في الوجود إلا الله. اذكر أركان الإيمان. أركان الإيمان 6: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر قدره وشره من الله تعالى. اذكر علامات البلوغ. علامة البلوغ 3: تمام 15 سنة في الذكر والأنثى، والإحتلام في الذكر والأنثى ل9 سنين، والحيض في الأنثى ل9 سنين. اذكر شروط الاستنجاء. عندك. شروط الإجزاء الأحجار 8: أن يكون كسرة الأحجار وأن ينقى المحل وأن لا يجف النجس ولا يتكلى ولا يطرأ عليه آخر ولا يجاوز صفحته وشفته ولا يصيبه الماء وأن تكون الأحجار طاهرة. اذكر أنواع المياه. الماء قليل وكثير. القليل ما دون قلتين والكثير قلتان فأكثر. القليل يتنجس بوقوع النجاسة فيه وإن لم يتغير، والماء الكثير لا يتنجس إلا إذا تغير طعمه أو لونه أو ريحه. كم فروض الوضوء؟ فروض الوضوء 6: الأول النيات، الثاني غسل الوجه، الثالث غسل اليدين مع المرفقين، الرابع مشي شيء من الرأس، الخامس غسل الرجلين مع الكعبين، السادس الترتيب. ما هو الترتيب؟ الترتيب ألا يقدم عضوا على عضو. الترتيب أن يأتي كل عضو في محله. أن يأتي بكل عضو في محله، وإلا فتقديم عضو على عضو لا بد منه. أن يأتي بكل عضو في محله، أن يأتي بكل ركن في محله على الترتيب المذكور في فروض الوضوء. ما هي النية؟ النية قصد الشيء مقترنا بفعله ومحلها القلب والتلفظ بها سنة ووقتها عند غسل أول جزء من الوجه. اذكر أنواع المياه. الماء القليل والكثير. القليل ما دون قلتين والكثير قلتان فأكثر. القليل يتنجس بوقوع النجاسة فيه وإن لم يتغير، والماء الكثير لا يتنجس إلا إذا تغير طعمه أو لونه أو ريحه. اذكر موجبات الغسل. موجبات الغسل 6: إيلاد الحشفة في الفرج وخروج المني والحيض والنفاس والولادة والموت. اذكر مبطلات الوضوء. مبتدأ الوضوء 2: نواقض الوضوء 4: الأول الخارج عن السبيلين، قبول أو دبور ريح أو غيره إلى المني، والثاني
زوال العقل بنوم أو غيره إلا نوم قائد ممكن مقعده من الأرض. والثالث التقاء البشرتين رجل وامرأة كبيرين أجنبيين من غير حائل. والرابع الشرك بالأدم أو حلقة دبور ببطن راحته أو بدون الأصابع. كم أركان الغسل؟ أركان الغسل 2: النيات وتعميم البدن بالماء. ماذا يحرم على من عليه حدث أصغر؟ ماذا يحرم على من عليه حدث أصغر؟ من انتقض وضوءه حرم عليه 4 أشياء: الصلاة والطواف ومس المصحف وحمله. وماذا يحرم على الجنوب؟ الصلاة والطواف ومشي المصحف وحمله واللبث في المسجد وقراءة القرآن. وماذا يحرم على الحائض؟ ويحرم على الحائض 10: الصلاة والطواف ومس المصحف وحمله واللبث في المسجد وقراءة القرآن والصوم والطلاق والمرور في المسجد إن حفت لبثه والاستمتاع بما بين سرة وركبة. اذكر أسباب التيمم عندك. أسباب التيمم 16. أسباب التيمم 3: فقد الماء والمرض والاحتياج لأطاس الحيوان المحترم. ما هو غير المحترم؟ وغير المحترم 6: تارك الصلاة والزاني المحصن والمرتد والكافر الحربي والكلب العقور والخنزير. تارك الصلاة جيد بعد أمر الإمام. بعد أمر الإمام لا مضطر. طيب اذكر أعذار الصلاة. أعذار الصلاة 2: النوم والنسيان. والجمع والإكرام. اذكر أنواع النجاسات. النجاسة 3: مغلظة ومخففة ومتوسطة. مغلظة نجاسة الكلب والخنزير وفروع أحدهما، والمخففة بول الصبي الذي لم يطعم غير اللبن ولم يبلغ الحولين، والمتوسطة سائر النجاسة. اذكر كيفية طهارة النجاسة المغلظة. المغلظة تطهر ب7 غسلات بعد إزالة عينها إحداهن بالتراب. والمخففة بس اذكر كيفية إزالة النجاسة المخففة. المخففة تظهر برش الماء عليها مع الغلبة وإزالة عينها. كيفية إزالة النجاسة المتوسطة. تنقسم على قسمين: عينية وحكمية. عينية التي لها لون وريح وطعم فلا بد من إزالة لونها وريحها وطعمها. والحكمية التي لا لون لا ريح لا طعم يكفيك جري الماء عليه. بارك الله فيك. البرنامج الرابع هو كلمة الترحيب من مدير المدرسة الإحياء والمدين الذي سيلقيها الأستاذ أحمد بن أبو Bakar Asgaf. Dan acara yang selanjutnya ialah sambutan yang akan disampaikan oleh Mudir Madrasah Ihya Ulumuddin Al-Ustaz Ahmad bin Abu Bakar Asgaf. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadullah hamdan syakirin
ونؤمن بها إيمان موقنين ونقر بوحدانيته إقرار صادقين ونشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين ومكلف الجن والإنس والملائكة المقربين اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. Amma ba'd. Yang saya hormati Mustasyar Madrasah Ihya Ulumuddin Fadilatul Habib Husain bin Abdullah As-Sigaf wa Fadilatul Habib Al-Walid Abu Bakar bin Ali As-Sigaf wa Fadilatul Habib Al-Ustaz Abdul Qadir bin Ali As-Sigaf wa bil khusus duyufuna fi hadhihi al-laila wa fi muqaddimatihim Al-Habib Abdullah bin Abdul Rahman Al-Mahdar, Al-Habib Ali Zain Al-Abidin bin Hasan Baharun, Al-Habib Taufik bin Abdul Qadir As-Sigaf, dan juga para habaib, para masyayikh, para asatidz yang lain yang tidak dapat kami sebut namanya satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat kami kepada mereka, dan juga para aulia thalabah dan para santri Madrasah Ihya Ulumuddin. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang pada malam hari ini kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di haflah al-mutawadhi'ah, haflah Madrasah Ihya Ulumuddin. Maka kami atas nama Madrasah Ihya Ulumuddin mengucapkan beribu-ribu terima kasih atas kehadiran para habaib, para masyayikh, para asatidz, para aulia thalabah dengan menyempatkan waktunya untuk bersama-sama hadir di majelis yang mulia ini, insyaallah. Maka kami di sini atas nama Madrasah Ihya Ulumuddin sedikit hanya mengingatkan bahwasanya alhamdulillah, sebagaimana kita saksikan bersama-sama, Madrasah Ihya Ulumuddin setiap tahunnya kita berusaha untuk selalu memajukan santri-santri yang belajar di Madrasah Ihya Ulumuddin. Tentunya sebagaimana para hadirin semua perhatikan atau saksikan penampilan-penampilan daripada santri-santri Madrasah Ihya Ulumuddin. Ini semua bisa kita bentuk kepada semua santri Madrasah Ihya Ulumuddin apabila wali atau orang tua santri-santri ikut membantu dalam mendidik anaknya atau memperhatikan anaknya ketika mereka belajar di Madrasah Ihya Ulumuddin. Yang kita lihat tadi barusan dari penampilan mereka, dari ceramah bahasa Arabnya, berbicara bahasa Arabnya, dan juga pertanyaan-pertanyaan fikih yang diajukan daripada para habaib, itu semua sebabnya karena wali-wali santri mereka membantu kami perhatian kepada Madrasah Ihya Ulumuddin. Oleh karenanya kami berharap bukan hanya sebagian daripada wali santri yang perhatian kepada Madrasah Ihya Ulumuddin ini, kami berharap semuanya, supaya semua madrasah, semua santri yang belajar di Madrasah Ihya Ulumuddin ini bisa kami bentuk dengan semaksimal mungkin faham ilmu syariat Nabi Muhammad SAW dan faham atau dapat berbicara dengan bahasa Arab, yaitu bahasa Al-Quran, bahasa Nabi Muhammad SAW. Maka harapan kami Madrasah Ihya Ulumuddin sekali lagi ingin sekali kerjasama antara kami Madrasah Ihya Ulumuddin dan juga para wali-wali santri untuk lebih perhatian lagi dalam pendidikan atau pelajaran yang mereka dapat di Madrasah Ihya Ulumuddin. Dan yang kedua, kami dari Madrasah Ihya Ulumuddin meminta maaf sebesar-besarnya apabila terjadi kekurangan, kesalahan dari awal acara sampai akhir acara. Maka kami atas nama Madrasah Ihya Ulumuddin meminta beribu-ribu maaf, sengaja atau tidak sengaja, kekurangan atau kesalahan yang terjadi dalam acara ini. Dan yang terakhir, kami minta kepada para habaib, para masyayikh, para asatidz
untuk bisa mendoakan selalu Madrasah Ihya Ulumuddin supaya terus makmur dengan ilmu, makmur dengan ibadah, zahir dan batin. Saya kira saya selaku atau atas nama Madrasah Ihya Ulumuddin itu saja yang bisa kami sampaikan. Kurang lebihnya kami mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran katsiran ala tarhibih. Terima kasih kami sampaikan kepada beliau Al-Ustaz Ahmad bin Abu Bakar As-Segaf. Al-Barnamij Khamisah Mau'izatul Hasanah allati sayulqiha Fadilatul Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar. Fa insyaallah sayartajimuha Fadilatul Habib Taufik bin Abdul Qadir As-Segaf. Acara yang kelima yaitu ceramah agama yang akan disampaikan oleh Fadilatul Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Mukhtar yang insyaallah akan diterjemahkan oleh Al-Ustaz Taufik bin Abdul Qadir As-Segaf. Padanya kami persilahkan. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdulillah wa ni'amahu wa kafi mazidah. Wassalatu wassalamu ala an-nur mubin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. الحمد لله الذي وفقكم ووفقنا لحضور هذا الاحتفال المبارك بهذه المدرسة المباركة، مدرسة إحياء علوم الدين في هذا البيت المبارك. فنسأل الله سبحانه وتعالى ببركة المكان أن يجعل هذه المدرسة مباركة، وأن كل من يخرج منها ويتعلم فيها أو يدرس أو يدرس أو يعمل فيها خيرا سابقا أو لاحقا، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يطرح البركة فيه وفي كل من يواليه، ويجعلنا وإياكم من أهل العلم ظاهرا وباطنا. Alhamdulillah, Allah telah memberikan taufik kepada kita semuanya dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul dalam tempat yang berkah ini dan madrasah yang mubarakah. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga insyaallah semua yang berkaitan dengan madrasah ini, baik yang mengajar maupun yang belajar dan semua yang membantu madrasah, Allah berikan berkah kepada mereka semuanya. Mudah-mudahan insyaallah akan dijadikan ilmu yang juga berkah. فإن تباركت مدارس السابقين من السلف الصالح، وذلك لأنهم أسسوها على تقوى من الله سبحانه وتعالى وعلى نيات صالحة، لهذا أثمرت فيما مضى ولا زالت تثمر إلى اليوم، لأن أساس الأعمال الصالحة هي النية الصالحة، لهذا تنتج ويكون ثمرتها إلى زيادة في كل عصر. ويقول المولى سبحانه وتعالى: ولا مسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، أحق أن تطرح ابنك يدرس في تلك المدرسة التي أسست على التقوى أولى من مدرسة لم تؤسس على تقوى، فإنها لا يخرج منها شباب صالح، وإن تم حسا لا يتم معا. Kalau kita perhatikan bagaimana ilmu orang-orang yang dahulu berkah, kemudian usaha mereka berkah dan bisa dirasakan sampai sekarang, itu ada karena mereka mengadakan dan mentaksis, mendirikan madrasah atau majlis ilmu dengan asas takwa, dengan fondasi takwa kepada Allah, nggak asal-asalan. Takwa ini akan terwujud dengan dimulai daripada niat yang baik dulu. Karena niat yang baik tadi ini, maka akhirnya bagaimana ilmu mereka berkembang setiap zaman tadi itu sampai sekarang pun kita merasakan daripada ilmu itu. Ibadah mereka juga kita rasakan sampai sekarang ini. Ini adalah keberkahan karena asasnya adalah takwa dan dimulai daripada niat yang baik.
Allah Subhanahu wa taala berfirman, "La masjidun ussisa 'ala taqwa min awwal yawmin an taquma fi." Ada masjid yang memang dibangunnya atas dasar takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka itu adalah paling berhak, paling utamanya untuk diperhatikan. Begitulah madrasah mungkin banyak. Tapi ketika membuka madrasah tadi itu tidak didasari dengan niat yang baik dan tidak didasari dengan takwa, asal-asalan aja duit yang segalanya masuk ada di situ, maksudnya begitu. Tidak didasari dengan memilih dan memilah, maka jangan-jangan nanti yang keluar bukan anak-anak yang soleh. Kalaupun pinter, hanya pinter sekedar tohirnya saja, tapi hati bobrok nantinya, tidak ada takut kepada Allah. Insya Allah Madrasah Ihya Ulumuddin ini didasari dengan niat yang baik dan dengan takwa. Harapannya adalah akan mengeluarkan insya Allah pemuda-pemuda yang soleh, anak-anak yang soleh, yang nantinya adalah menjadi harapan setiap orang tua dan masyarakat yang ada di sekitarnya. كما أننا نختار لأبنائنا الطعام الذي هو قوت الأشباع ما يناسبهم ويعلي همتهم ويقوي أجسادهم مما فيه من بروتين وفيتامين، كذلك يتعين علينا بما يغذي عقولهم وأرواحهم من العلوم النافعة هي التي تزيد معنويتهم من علوم الكتاب والسنة والفقه، ونراقبهم في ذلك حتى يقبلوا بالرغبة، لأن من أقبل بالرغبة أدرك في زمن قصير ما لا يدركه الآخر الذي أقبل بالرهبة في زمن طويل. Orang tua pasti dia memprogram untuk anaknya bagaimana supaya anaknya sehat, kemudian penuh dengan semangat, dipilihkan, diambilkan, dibelikan makanan-makanan yang penuh protein dan bervitamin dan bergizi supaya sehat badan anaknya. Tapi sebenarnya ada yang lebih penting. Orang tua juga harus mempersiapkan untuk anaknya, untuk rohani mereka, yaitu ilmu-ilmu yang manfaat, sehingga nanti akhirnya sehat rohaninya anaknya tadi itu. Ilmu yang berdasarkan Al-Quran, ilmu yang berdasarkan hadis, dan ilmu tentang fikih dan yang lain-lainnya berkaitan ilmu-ilmu agama. Ini yang akan membentuk rohani anak kita akan menjadi bagus, moral anak kita akan menjadi baik. Karena itu harus seimbang. Jangan hanya tohirnya saja yang menjadi satu perhatian daripada setiap orang tua, tapi harus juga orang tua tadi itu memikirkan tentang rohaninya yang akan membentuk moral yang baik untuk anaknya, yaitu ilmu agama. Karena itu tidak bisa kalau kita berharap anak yang soleh hanya lewat ilmu umum saja atau makanan saja, tapi harus dengan ilmu agama. اعتنى السلف الصالح بتعليم أبنائهم وتلامذتهم النيات الصالحة قبل أن يعلموهم الطهارة والصلاة وما أوجب الله سبحانه وتعالى عليهم، لأنها أساس مكين لمن بنى أساسه على النية الصالحة. فإن صحت نيته في طلب العلم فما بعده من التعلم يصح له ويثمر ثمرة حسنة، وإن ساءت النية من البداية كانت الثمرة سيئة. إذا ساءت النية كانت الثمرة سيئة وكان معلمه معينا له على سيئته، وإن كانت النية حسنة كان معلمه له نصيبا من تلك الثمرة الحسنة وله أجر على تعليمه وأجر من علمه. Kita tengok bagaimana orang-orang dahulu di dalam mendidik anak. Orang-orang tua dahulu itu sebelum anak memulai segala sesuatu dimulai dengan diajarkan niat yang baik. Keluar rumah dituntut niat keluar yang baik, mau makan dituntut niat yang baik. Begitu juga di dalam mau belajar ilmu agama, maka tuntun dengan niat yang baik, wahai orang tua, sehingga nantinya dia mencari ilmu agama didasari dengan yang baik.
hasilnya akan bagus nantinya. Karena segala sesuatu itu kalau permulaannya itu adalah dari yang baik, insya Allah akan menghasilkan buah yang baik. Tapi kalau segala sesuatu dimulai dengan yang jelek, maka jangan berharap dan mimpi untuk bisa panen yang baik. Tentunya akan hasilnya dan buahnya akan jelek. Begitulah yang harus kita tanamkan setiap saatnya. Itulah pendidikan yang diatur oleh salafus saleh. Pertama, ajari niat yang baik dalam segala sesuatu, khususnya dalam mencari ilmu. Kalau sudah dasar niat yang baik diajarkan oleh guru, murid niat yang baik, guru niat baik untuk mengajar, maka akan hasil nantinya. Tapi kalau sudah murid niat tidak baik, ini yang jadi malapetaka. Guru yang ngajarinya tahu murid ini niatnya cari ilmu untuk materi atau untuk misalnya menjatuhkan ulama yang lainnya atau yang lainnya, maka guru ini adalah membantu atas kejahatan itu murid. Nggak benar. Murid yang demikian ini nggak usah diajari pintar dah. Jangan-jangan nanti akhirnya membantu jajal nanti dia nanti. Sebaliknya kalau sudah muridnya itu bagus, guru yang mengajar dia berarti dia adalah mengajarkan kebaikan. Ini akan berkelanjutan pahalanya. Dia akan mendapatkan pahala sebagai guru, dia juga akan mendapatkan pahala muridnya ketika mengajar dan terus sampai hari kiamat. Karena itu harus dimulai dengan yang baik, niat yang baik, dan ini tugas setiap orang tua mengajarkan kepada anak. فينبغي أن يختار لابنه ومن يهمه أمره شيخا تلقى العلم عن أهله كابر عن كابر بعدد التواتر في كل طبقة إلى سيد الأكابر محمد صلى الله عليه وآله وسلم، سليم القوية، سليم الظاهر والنية، سليم الباطن، صحيح العقيدة، حتى ينشأ الولد على يد هذا المدرس سليما في ظاهره وباطنه فيوصله إلى بر الأمان. Setelah mengajarkan kepada anaknya niat yang baik, maka hendaknya orang tua tadi itu mencarikan guru yang tepat. Jangan asal-asalan guru. Guru yang tepat, yang memang dia belajar daripada orang-orang yang soleh. Ilmu itu diwariskan daripada guru-guru yang soleh, terus berkaitan sampai kepada Nabi SAW secara tawatur. Jadi bukan hanya ilmu-ilmu yang aneh. Cari guru yang punya niat yang baik, bersih hatinya, baik hatinya, baik benar akidahnya, sehingga akan membentuk anak-anak Anda nantinya sesuai dengan harapan. Jangan nanti ilmu-ilmu yang aneh yang ia dapatkan akhirnya menjadi membentuk anak Anda tidak sama dan tidak diterima oleh masyarakat. Kenapa? Karena anak Anda salah guru. Cari guru itu, mencari guru yang tepat itu adalah langkah yang kedua setelah mengajarkan niat yang baik. ولو لم يكن في طلب العلم إلا قوله سبحانه وتعالى شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، فإنه ثنى بملائكته وثلث بأولو العلم. لو لم يكن إلا ذلك في شرفه لكفى. كيف وقد قال صلى الله عليه وآله وسلم إن الله يرزق طالب العلم من حيث لا يحتسب. يقول الإمام الحداد هذا تكفل خاص غير التكفل العام الذي تكفله الله لجميع عباده بقوله وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. فلا يتحمل الإنسان الذي سالك في طريق طلب العلم أو في حضور مجالس العلم فإن الله يسخر له الرزق من حيث يحتسب ومن حيث لا يحتسب، لأنه قد تكفل تكفلا خاصا لطالب العلم برزقه. Kalau seandainya keterangan tentang ilmu tidak ada kecuali satu ayat saja dalam Al-Quran, di mana Allah berfirman, "Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist." Allah telah menyaksikan bahwa tiada Tuhan kecuali
zatnya kecuali Dia, Allah Subhanahu wa taala. Dan juga malaikat menjadi saksi atas itu, tiada Tuhan kecuali Allah. Dan juga orang-orang yang punya ilmu menyaksikan dengan kebenaran, dengan hal yang kebenaran tentang tiada Tuhan kecuali Allah. Ayat ini menerangkan bagaimana persaksian pertama dari Tuhan Allah. Persaksian kedua adalah dari para malaikat Allah. Persaksian ketiga daripada ulul ilm, orang punya ilmu. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan peringkat orang punya ilmu ini setelah malaikat yang tidak pernah berdusta, tidak pernah bermaksiat kepada Allah dan makhluk suci Allah Subhanahu wa taala. Dan menjadi peringkat ketiga setelah jadi saksinya Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Karena itu persaksian orang punya ilmu itu adalah benar. Karena sudah Allah Subhanahu wa taala nyatakan kebenarannya di dalam Al-Qur'an. Kalau seandainya nggak ada kecuali ayat ini, cukup itu menjadi satu bayangan derajat yang sangat tinggi yang Allah berikan kepada orang punya ilmu agama. Apalagi banyak hadis-hadis yang menerangkan tentang keutamaannya. Di antaranya Nabi SAW bersabda, Inna Allah yatakaffalu li talibil ilmi birizki. Allah itu sudah menjamin bagi orang yang menuntut ilmu dengan rizki. Sebenarnya bukan orang punya ilmu kan yang dikasih rizki, cacing juga dikasih rizki, burung juga dikasih rizki, orang kafir juga rizki. Itu adalah jaminan rizki secara umum, kata Al-Muhaddad. Jaminan rizki secara umum, Allah berfirman, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha." Tidak ada yang melata di bumi ini daripada makhluk kecuali sudah dijamin rizkinya oleh Allah. Adapun hadis tadi menerangkan Allah menjamin bagi orang menuntut ilmu dengan rizkinya, itu takafulul khos. Itu adalah jaminan khusus. Karena itu jangan ada yang merasa keberatan untuk menuntut ilmu atau membiayai anak yang menuntut ilmu, karena Allah sudah menjamin Allah akan penuhi segala keperluannya. Jangan ada yang keberatan, usaha aja. Rizki bisa dengan usahanya kamu atau mungkin di luar usaha kamu. Janji Nabi tidak mungkin akan meleset karena Allah telah memberikan jaminan khusus kepada orang menuntut ilmu dengan rizki yang tidak diberikan kepada yang lainnya. يقول سيدنا محمد الباقر لابنه سيدنا جعفر الصادق: يا جعفر، العلم شريف وبيبك أشرف، والجهل قبيح وبيبك أقبح. يقول الحبيب علي حبشي: مقبح الجهل في من ينتسب للرجال. لهذا كان السلف الصالح تجد سلسلتهم سلسلة الذهب، عالم بن عالم بن عالم، عارف بن عارف بن عارف، إلى سيد العارفين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. لهذا في الحديث شر القوم من ينتهي مجد آبائه أو مجد أجداده على يديه. Sayyidina Muhammad al-Baqir pernah nasihat kepada Sayyidina Ja'far Shadiq, putranya. Ini penting untuk kita nasihatkan kepada putra-putra kita, sehingga tidak mengandalkan orang tuanya yang soleh, tapi juga akan terbentuk anak cucu yang soleh, insyaallah. Bagaimana nasihatnya? Bilang, al-ilm jamil, wabi wabak ajmal, wal jahl gebih, wabi wabak akbah. Ilmu itu indah, elok. Tapi ilmu nak, kalau pada aku dan kamu lebih elok. Artinya, kalau turunan ulama lebih tepat untuk jadi alim. Bodoh itu jelek kan? Tapi bodoh itu kalau pada aku dan pada kamu lebih jelek tuh. Kata Habib Ali bin Muhammad Hashi, makbahul jahl liman yantasib birrijal. Betapa jeleknya kebodohan kalau memang nasabnya tadi itu adalah ulama-ulama gede.
Alim bin alim bin alim terus sampai ke atas dan ternyata sampai dia goblok misalnya. Alim bin alim bin alim bin alim, wah hebat, wali bin wali bin wali, sampai terus ke atas, sampai dia nggak jadi apa-apa dia, malah meninggalkan sholat misalnya, atau melakukan maksiat misalnya. Ini adalah sangat jatuh, ini adalah sangat jelek. Malah dalam satu hadis, syarrun nas man intaha majdu abai ilaih ala yadeh. Sejelek-jelek orang itu kalau kemuliaan orang tuanya atau nenek moyangnya berhenti pada dia. Nanti akhirnya anaknya dan seterusnya cucunya niru dia, bukan niru orang tuanya. Nah karena itu harus dipertahankan kemuliaan ini. Harus dipertahankan kemuliaannya itu adalah karena ilmunya, karena ibadahnya, karena istiqamahnya, karena tawadhu'nya dan semuanya. كفى بالعلم شرفا أن يدعيه من ليس فيه وكفى بالجهل قبحا أن يتبرأ منه من هو فيه. لهذا كان أهل العلم دائما في راحة لأنهم عندهم المخرج والمخلص لكل ما وقع لهم من مشكلة أو من أزمة، سواء أزمة سياسية أو أزمة اقتصادية أو أزمة اجتماعية، فلهم في كل ذلك مخرج. وجزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم لم ينتقل للرفيق الأعلى إلا وقد تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها. وجزا الله السلف الصالح عنا خير ما جزى أهلا عن أولادهم، لأنهم بينوا لنا الطرق الدقيقة وبينوا أن الفتن التي تكون في آخر الزمان وكيف المخلص والمخرج منها. وهكذا المشايخ يرشدون أولادهم وطلبتهم حتى لا يحتارون في آخر الزمان الذي يصبح الرجل فيه مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا ويمسي مؤمنا. Cukup menjadi pertanda kemuliaan ilmu. Semua orang ingin dipanggil guru. Semua orang senang kalau dipanggil ustaz. Semua orang dipanggil alama. Padahal kadang-kadang nggak pantas untuk dipanggil begitu. Cukup kebodohan tadi itu menjadi keburukan. Semua orang nggak mau dibilang bodoh. Kira-kira ada orang kalau katakan bodoh itu bangga dia. Alhamdulillah, anak sudah disebut bodoh. Nggak ada orang mau dinyatakan dia bodoh. Sekalipun dia bodoh, sekalipun dia nggak ngerti. Ini ada gambaran bagaimana buruknya itu kebodohan. Karena itu jangan dipertahankan ini pada diri kita dan kita turunkan kepada anak kita. Harus kita berupaya anak kita menjadi anak yang alim. Dan orang yang punya ilmu ini selalu dalam keadaan roha, selalu dalam tenang setiap saatnya. Kenapa? Karena dia mengetahui solusi pada setiap permasalahannya dia. Nabi SAW tidaklah meninggalkan dunia ini kecuali sudah taraka 'alal mahajjatil bayda lailuha kanahariha. Nabi itu sudah menerangkan jalur yang sangat terang, sehingga malam harinya pun saking terangnya itu seperti siang. Artinya nggak ada yang samar-samar kok. Udah semuanya diatur sama Rasul SAW. Demikian juga kita hendaknya berterima kasih atas jasa dari para salafus saleh yang mengajarkan kita untuk supaya bagaimana bersikap pada setiap zaman. Karena begini, akan terjadi memang ada perubahan di setiap zaman. Bagaimana krisis? Krisis moral kah? Krisis ekonomi kah? Krisis politik kah? Ketika kita tidak punya dasar ilmu, maka kita terombang-ambing, terbawa dengan segala alur nantinya. Tapi ketika kita punya ilmu yang diatur oleh salafus saleh dan bersumber dari Nabi SAW, kita
kita akan menjadi orang yang tabik, orang yang kokoh, gak gampang terbawa, terbuai dengan itu semuanya, dan tidak ikut-ikutan. Setiap ada muskilah, ada solusinya bagi orang yang punya ilmu. Karena akan terjadi ini saudara, permasalahan semakin berat, sampai pada ujungnya nanti di akhir zaman, kata Nabi SAW, fitnah itu yusbihur rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Pagi kamu dapatkan orang itu mukmin, sore kafir. Sore mukmin, pagi kafir. Ini akan terjadi, dan itu pasti akan terjadi karena sudah disampaikan oleh Nabi SAW. Nah, kalau kita tidak memperkuat anak cucu kita dengan ilmu, maka kita nggak ketemu solusinya. Jangan-jangan jadi korban anak-anak kita. Alhamdulillah min dzalik. Mudah-mudahan mereka jadi orang mukmin sampai akhir kiamat. هذا قال النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه أو يسلمانه إلى مدرسة يتعلم فيها كيف يتقي الله سبحانه وتعالى، يتعلم فيها كيف يراقب الله، يتعلم فيها كيف يعبد الله سبحانه وتعالى، إذ أن أعمال الطفل كلها في كفة حسنات وليه من أب أو أم أو جد أو قيم أو وصي، لأن الدال على الخير كفاعله. وأما إذا أهمله سدى فإنه كل ما يعمله من ذنب، سواء كان منكرا من خمر أو من معصية أو كذب أو غيبة أو نميمة، فلا إثم على الطفل، وإنما إثمه على من أهمله، فله نصيب من ذلك الإثم. والطفل لا تكتب عليه سيئة أبدا، لكن السيئة على من أهمل أمره. لهذا قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. بماذا نقيهم؟ بتعليمهم أمر دينهم، ليس كما مثل هذا الزمان إنما يهمه من ابنه أن يأتي له بمال، ولا يهمه هل أدى ما عليه من أمر دينه أم لا، هل وقع في حرام أم لا، إنما يهمه أن يأتي له بالمال فحسب. فذاك أب غير صالح لم يبر بابنه، إذ أن البر من الابن مطلوب، كذلك هو من الآباء مطلوب أكثر. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, kullu mauludin yuladu ala fitrah. Anak ini lahirnya dalam keadaan bersih. Terus terjadi anak yang macam-macam ini dari siapa? Fa'abawahu, ayah dan ibunya ternyata yang sangat berpengaruh. Yuhawidani au yunasirani au yumajisani, bisa menjadikan anaknya itu Yahudi. Karena pada hakikatnya manusia itu lahir karena beriman kepada Allah. Tapi karena didikan orang tuanya ke agama Yahudi, jadi Yahudi. Karena didikan orang tuanya ke agama Kristen, jadi Kristen. Karena didikan orang tuanya ke Majusi, jadi Majusi. Tapi kalau dia mendidik anaknya secara Islami, akan menjadi Islam yang sejati anaknya tadi itu. Karena itu di tangan orang tua masa depan daripada anak tadi itu. Tahukah Anda bahwa ketika orang tua menjadi orang tua yang baik, memperhatikan bagaimana ibadahnya anak, ilmu anak tadi itu cukup semuanya dididik, maka yang dilakukan oleh anak tadi itu pahalanya ditulis untuk orang tuanya. Anak diajak sholat, diajari sholat sampai senang sholat, sekalipun belum balik, dan setelah balik pahalanya juga orang tua dapat. Anak diajari baca Quran sampai hafal Quran, ahli baca Quran, pahalanya juga orang tuanya. Sebaliknya kalau orang tua tidak pernah mendidik anaknya,
sampai anaknya tadi itu misalnya minum khamar, melakukan zina, atau bohong, menipu dan lain-lainnya, maka karena tidak melakukan tugasnya orang tua tadi itu untuk mendidik anak, orang tua juga tanggung dosa anak tadi itu. Karena itu Allah Subhanahu wa taala mengingatkan dalam Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum. Nah, wahai orang-orang beriman, jaga, lindungi, bentengi diri kamu dan keluarga kamu daripada api neraka. Neraka itu api. Bahannya apa? Apakah kayu? Apakah bensin? Apakah gas? Waquduhan nasu wal hijarah. Bahan bakarnya adalah jasad manusia dan batu-batu yang dijadikan berhala sesembahan. Penyembahnya dan yang disembah masuk neraka semuanya. Nah, jangan sampai karena kita tidak mendidik anak kita menjadi bahan api neraka. Hidupnya api neraka dengan jasad manusia. Karena itu tugas orang tua ini adalah bukan hanya sekedar memperhatikan jasmani, tapi juga mendidik anak tadi itu. Ajarin niat yang baik, kembali lagi beri pertama, kemudian pilihkan guru yang bagus dan perintahkan dijaga anak tadi itu untuk melaksanakan yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian insyaallah akan terwujudlah harapan anak-anak yang saleh nantinya. وفي الحديث عنه صلى الله عليه وسلم يقول لينوا لمن تعلمون ولينوا لمن تعلمون منه، أي تواضعوا، أي كن بمن يتعلم منك رفيقا رحيما اعتبره ابنا، وأنت أيها الطالب اعتبر من تتعلم منه أبا. شيخك أباك، فلهذا قال آباؤك ثلاثة: من علمك، ومن ولدك من صلبه، ومن زوجك ابنته. فهؤلاء هم الآباء، فمن لم يحترم آباءه لا خير فيه، إذ أن العلم خشية كله يعرف بذاك أهله، سيماهم التواضع وقطع كل قاطع، وكلما ازداد علما ازداد تواضعا. فلهذا قال في الحديث: من ازداد علما ولم يزدد هدى لم يزدد من الله إلا بعدا. فعلينا بأن نرقي أولادنا وطلبتنا باستغار العلم حتى يبلغوا كباره، وذلك بالجد والاجتهاد، وحثهم على محبة العلم والتأدب مع العلم، ولا يكون هناك علما إلا بالتأدب مع أهل العلم. فمحبة العلم ومحبة أهله ذاك دليل الصدق في الطالب ودليل البذرة الصادقة. وأما إساءة الأدب مع أهل العلم سواء أحيا أو قد انتقلوا إلى الرفيق الأعلى فإن ذلك لا يثمر نفعا بذلك العلم. فالله يجعل لنا وإياكم من أهل العلم ظاهرا وباطنا، ويوفقنا ويوفق أولادنا لما يرضيه عنا، ويوفقنا لحسن التربية، ويوفقنا ويوفقكم لحسن الاقتداء بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم، وحسن الاستئساء بأسلافنا الصالحين، لنكون قدوة صالحة لمن تقدم، وخلفا صالحين لمن تقدم، وقدوة صالحة لمن تأخر. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، ووفقنا للخير وأعنا عليه. فالله يفتح علينا وعلى أولادنا وطلبتنا وعليكم أجمعين. فتوح العارفين يفقهنا إياكم في الدين، ويعلمنا التأويل ويهدينا إياكم لسواء السبيل، ويجعلنا من العلماء العارفين العالمين بعلم اليقين وعين اليقين وحق اليقين، ويرزقنا كمال كتاب سيدنا محمد سيد المرسلين وكمال الاهتداء بأسلافنا العلويين، ويبارك في هذه الجلسة ويجعلها مثمرة إن شاء الله في كل سنة في زيادة، وإن شاء الله يثمر هذه المدرسة تخرج منه مدارس، ويوفق إن شاء الله لإنشاء معهد حتى يكون ينشأ عنه معاهد في المستقبل إن شاء الله تعالى، إنه على ما يشاء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Sebagaimana ada tuntutan anak harus berbuat baik pada orang tua, bakti pada orang tua, juga ada tuntutan
orang tua harus berbuat baik kepada anak, ya lewat pendidikan ini. Karena anak ini bisa jadi musuh nanti di hari kiamat kalau tidak dididik oleh orang tuanya. Nah, karena itu kalau kita tidak sanggup untuk mengajari anak kita sendiri, carikan guru. Alhamdulillah sudah ada guru. Dan guru ini tugas guru sama murid. Nabi SAW bersabda, linu ila man tu'allimunahu wa man ta'allamuna minhu. Hendaknya kamu bersikap telaten, gitu kalau bahasa sekarang. Hormat kalau anak, kalau kepada santri, kepada gurunya. Yang lemah lembut terhadap guru, hormat, tawadu. Kemudian si guru ya telaten kepada si murid, jangan kasar-kasar. Baru di situ akan terjadi satu kesuksesan. Nah, pendidikan ini harus dimulai daripada anak tadi itu bagaimana menghargai ilmu dan menghargai orang yang punya ilmu. Baru di situ akan menjadi anak tadi itu bersemangat untuk mencarinya dan ingin menjadi orang-orang yang berilmu. Karena ilmu ini kalau tidak dibarengi dengan tawadhu, saudara, maka akan bahaya. Kalau kita lihat bagaimana orang-orang dulu, semakin tambah ilmu seperti padi, semakin dia merundukkan diri dan tawadhu. Si Mahmud tawadhu, qadru kulli gati. Ciri-ciri mereka tadi itu adalah tawadhu, dan mereka itu menjadi bukan ahlul ilm yang asal komentar ada di televisi atau ada di koran, tapi mereka itu ahlul khasyah. Mereka itu adalah orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-ilmu khasyah kullu yu'raf bidaka ahlu. Ilmu itu 100% hanya orang takut sama Allah. Karena itu orang yang berilmu itu sama dengan orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan yang pintar ngomong. Orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena itu, ayo kita jadikan anak-anak kita betul-betul menjadi ahlul ilm, sehingga menjadi kita orang tua yang bangga kepada anak kita. Panjang sekali, tapi waktunya sudah terlalu lama. Mudah-mudahan insya Allah akan bermanfaat, dan insya Allah anak-anak yang belajar dari sini akan mendapatkan ilmu yang manfaat dan menjadi harapan orang tua dan bisa dibanggakan orang tua dunia sampai akhirat, berkah dalam madrasahnya dan berkah dalam murid-muridnya. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Syukran ala mau'idatik. Asa Allah yarzuqana al-quwwata wal himmata al-'aliyah fi imtithali awamirillah wa ijtinabi nawahiyah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih kami sampaikan kepada beliau atas ceramah yang disampaikan. Mudah-mudahan Allah memberi kita semua kekuatan dan semangat yang tinggi dalam mematuhi perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Hadratul habaib wal hadirin rahimakumullah. Hayya bina nakhtimu hadzal barnamij bi qira'ati du'a allati sayarsuha fadilatul habib Husain bin Abdullah Segaf. فنحن كرئيس البرنامج نطلب العفو على جميع الأخطاء والتقصير، فعلى الحبيب حسين بن عبد الله سقاف عليه فليتفضل مشكورا. الفاتح للقبول والإقبال والصلاة يفتح عليك مفتر عليه فيه فكه الدين ويعلم التأمين الأكيد وأن يجعل طلبة من الأيام هاتي مستقيم على الضالين والمبتغين ويجعلهم من العلماء العاملين وأن يبارك فيه ويجعل القرآن أجل القول ينفع لكم من صالحة كامل الآخرة. نما شيوخنا في أسرار الفاتحة. يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أصابنا أسرفنا وتب علينا توبة
ربي فاجعل مجتمع